Rizky Febian dijadwalkan tampil di Zip Kuala Lumpur, Malaysia selama 2 hari, yakni malam 28 Januari dan kembali akan tampil pada keesokan harinya di tempat yang sama. Tepatnya performnya pada sore hari pada pukul 17.00 waktu setempat. Penampilan perdana Malini di negeri jiran ini bisa dikatakan luar biasa, membawa harum nama Indonesia dan terlebih khusus wisata Bali yang telah mendunia. Ya, Malini memang adalah orang Bali. Tekadnya untuk memperkenalkan Bali di mata dunia. Kini, Malaysia sebagai negara pertama, sebagai langkah awal Malini tur bernyanyi keliling dunia. Lihat saja pada opening Malini di Malaysia ini, membuat bulu kuduk berdiri. Sebab bisa jadi masyarakat Malaysia yang belum mengetahui Bali menjadi tahu. Apa yang membuat Malini menangis? Jadi ceritanya begini, Malini menyanyikan salah satu lagu duetnya bersama Rizky Febian berjudul 17 tanpa Rizky Febian. Ia menyanyikan sendiri, namun yang membuat Malini sampai terharu, sebab seisi ruangan konser yang berjumlah ribuan penonton, semua ikut bernyanyi dan hafal liriknya hingga akhir. Nah, di akhir lirik ini, Malini nampak tak bisa mengatur nafas karena saking terharunya mengisap tangis. Yang paling mengesankan lagi, Malini menghubungi Rizky Febian di atas panggung. Malini seakan ingin membagi rasa bahagianya itu pada sang kekasih yang baru saja beristirahat usai bangun di Pekanbaru malam ini juga. Rizky Febian menyusul Malini ke Malaysia usai manggung di Tangerang besok.
Kita nantikan saja ya, seperti apa skenarionya. Terus ikuti YouTube channel Berbagi Cerita ini untuk mendapatkan update-update informasi dari para figur pekerja seni tanah air dengan cara subscribe dan menekan notifikasi lonceng channel Berbagi Cerita ini yang bertulis semua agar tidak ketinggalan informasi terupdate dan gratis. Terima kasih. Terima kasih.